La tri regia tago, kiel la tago de mal avarezzo. En la landoi cun tradizio de occidenta cristianismo, la sesa de januaro estas considerata kiel la lasta e la dec du sanctai noctoi. La sequan dimancion post ci, kiam oni solenas bapton de Jesuo en la rivero Jordano, definitive finicias la solena cristnasca periodo. Dum unu el la du tagoi, en multai familioi oni mal ornamas la cristnascan arbeton. Male, en la landoi cun ortodoxa tradizio, exemple en Ruslando, Serbio au Greklando, la sesa kaj la sepa de januaro estas la vera kristnaska tago. La kialo estas, ke la julia kalendaro, kiu estas tie liturgie uzata, kompare kun la kutima Gregoria, je dek tri tagoj malfruas. Do la sepa de januaro estas tie fakte la dudek kvina de decembro. La tago estas tradicie nomata Epifanio, kio signifas manifestigio de dieco. Ĝi okazis ne nur kiel adorado antaŭ la naskiĝinta Jesu infano. Oni rememoras tiam ankaŭ la unuan miraklon de Jesuo dum la geedziĝo en Kano, kiam li transformis akvon je vino. Por plej multaj, la tago tamen estas pli konata sub la nomo Tago de la tri reĝoj. Laŭ la Evangelio de Mateo, ili, gvidate de la mistera stelo, venis de malproksime al Betlehemo por adori la profetitan naskiĝintan bebon, kiu estiĝos la reĝo de la reĝoj, kaj alporti al ĝi rarain donacoin. Origine tamen temis pri magoi, kleruloi au saĝuloi, kaj pri ilia nombro au nomoi la Biblio diras nenion. Nur en la pli posta apokrifa armena evangelio estas skribite, ke iliaj nomoj estis Melkon, la reĝo de Persoj, Gaspar, la reĝo de Hindoj, kaj Baltasar, la reĝo de Araboj. Supozeble ankaŭ laŭ tio iom post iom evoluis mezepoka legendo, kiu transformis saĝulojn al reĝoj kaj estis al ili atribuitaj tri simbolaj donacoj: oro, incenso kaj olibano. Ankaŭ la triopo mem povas esti komprenata simbole, kiel tri homaj rasoj estiĝintaj el la gefiloj de Noach, tri kontinentoj de la malnova mondo, tri etapoj de la homa vivo aŭ aspektoj de la tempo. En dek tri eŭropaj landoj la sesa de januaro estas oficiala ŝtata festo. Sed eĉ en la landoj, kie oni tiutage laboras, la tago ankaŭ por nekristanoj estas speciala kaj ligita kun specifaj tradicioj. Ni menciu almenaŭ kelkajn el ili. Ekzemple en Britio, Francio, Belga Valonio, Hispanio kaj pluraj landoj de Meza kaj Suda Ameriko estas bakata speciala kuko, en kiu estas kutime enmetita ero de pizo au fazeolo, eventuale malgranda figureto de reĝo. Kiu trovas ĝin en sia porcio, estas nomita reĝo au reĝino, kaj povas porti dum la tago au la vespero specialan kronon. Tiu ĉi kutimo devenas supozeble el la antikva Romo, kie faboj estis uzataj kiel lotumiloj,
qui electis la region de la solenajo. En Hispanio, la festo comencijas jam la 4 de januaro vespere. Tiam tra la stratoi promenas buntai ceremonioi cun la tri regioi, qui veturas sur cevale au sur camele, cai el sub la seloi disjetas bombonoin cai sukerajoin. Infanoi pretigas antau la heima pordo au sur balcone refreshigion por la regioi cai por iliai bestoi. Cai matene, post vecigio, ili trovas tie por si donacoin. En Italio donacoin al infanoi portas malbela set boncora sorcistino Befana. Si estas profana persono, tamen sia nomo origine relatas alla lavorto Epifanio. Laula legendo, la tri regioi pilgrimantai al Betlehemo rencontis oldulinon, al quiu ili ofertis cun iri, sed si rifusis. Sequatage si ecbedauristion, clopodis ilin post iri cae trovi, sed ne successis. Cae tial si Jesueton neniam vidis. Ecde tiu tempo, nocte de la quina cisla 6 de januaro, si lasas en ciu domo, en ciu estas infano, donacon, case che ci estus Jesueto. En Austrio, Germanio cae Cechio, oni povas tiu tage renconti sur strate knaboin, vestitain cutime en blancai longai cemizoi cae cun grandai paperoi cronoi sur cape. Ciui cantas nufiaran bondesiran canton, cae ofte collectas cun speciala casseto monon por caritatai celoi. Origine tiai knaboi circau iradis cun bondesiroi unuopain domoin, cae ricevadis por tio recompense bongustajoin au moneroin. Plurloque en la camparo tiu ci cutimo estas ancora conservata. Laula tradizio, la knabai regioi surscribas shildoin de la domoi per literoi so au co, mo, bo, cae la concerna iaro. Set la literoi ne signifas iliain nomoin, Kasparo, Melicharo cae Baltazaro, kiel multai pensas. Temas pri malolongico de la latina frazo Christus mansionem benedicat, Christo benula domon. Cai crucetoi inter la nomoi signifas la plei sanctan triunuon, do ili ne estas pluso au vorto cai, kiel oni ofte pensas. Conclude, la tri regia tago faricias generala tago de malfermai coroi, de volontemo, bondesiremo, cae mal avarezzo. Se vi desiras, sen depende de via mont concepto cae credo, vi mem povas inspirici de la tradizio, cae ancau agi, kiel la antiquai saggiuloi. Ec ausculti la vocion de via coro, ec iri la neconatan vojon, cae superi giain obstacloin, manifesti vian bonfaremon. En la practico, almenau dissendi la lastain noviaren bondesiroin, au gioigi viain proximuloin per iu donaceto au surprizo, ne nepre materia. Ofte pli valoras via tempo cae atento, cion vi dedicas al ili. Comuna creado, ludo, visito, excurso, cultura travivajo, io cion one povas fare comune cae ne senti sin soleca. Au vi povas helpi per io eta, au agrabligi latagon al iu en via circauajo,
kiu tion vere bezonas. Ciu el ni havas en si ion, per kio povas riĉigi la mondon. Ja vere riĉa estas ne tio, kiu multe havas, sed tio, kiu multe donas el si mem. Ne forgesu, ke kion ni elsendas en la mondon, tio sekve tri foje revenos al ni. Ĝoju pro malavareco de via koro ne nur dum tiu ĉi tago, sed dum la tuta sekva jaro. Kaj kiel oni festas la tagon en via lando aŭ regiono? Aŭ kiel solenas kaj travivas ĝin vi mem? Skribu al nia redakcio. El la interesaĵoj mi volonte pretigos por vi novan aktualaĵon por la sekva tri reĝa tago.